Obochori oboke tobwate aiga ensemo ya Ekerenyo Ward, naikire ase Ekerenyo Social Hall, eturnout ere inse, bono nkosaba abanto baminto baria bagoaka chikura Ekerenyo Social Hall besokie bache ba exercise their democratic right, ase ogochora omoraia oria batagete, naende tokore chikura chia obotoereru na obwororo, onde taiyo ore omuya mono kobua oyonde, tiga abanainchi boka nabwo chibosi, chichore omonto ogochia kobagambera, ase igo nkobasaba ande onsi ase bare, bache ase obwango oraini teri ntambe, baake ekura yabo bairane nka bang'anye amatokeo ma. Aya, narure aria, narure egesieri, narure Nyansabaku maate, narure aria Kemasare, naikire ase akorokwa Rangenyo Primary aria Nyamaiya. Bono ekero naikire ekerenyo, aiga nekerenyo ime y'ebunge ya North Mugirango, intwe tokwana ekero ng'a omobaro bw'abananchi bagwesokia goaka chikura mambia rero, omobaro nigo okorokana koba omoke mono emambia ya rero. Nintome chibicha iga abwo, nintome chividio, egetii buna gekororokana iga ase ekerenyo, abanto nabake sana besokire erio goaka chikura mambia bono iga. Aiga ase nagotebia ekerenyo ward, na buna ritang'ani natabete tobwate abaaki chikura bare 14,273, tobwate abaaki chikura bare elifu kumi na ine, chimia ibere na emerongo etano na ebere na batato, 14,273, na iga tobwate ebituo bi'ogoaka chikura emerongo ebere na kianda, ebio bire ase ewodi eye y'ekerenyo. Aiga nanyorire aba mbarabwo baakire chikura baboka mapema, nanyorire omong'ina oyomo iga iga okorokwa Ruth, aa Ruth Kerubo ngotomanyia are amarieta aye, naende Ruth nkogosaba ombeke eriogi riago ribe igoro ake. Ruth mbuya ore? Mbuya mono nyancha. Kabisa, tomanyie inga amarieta ao? Inche ase amarieta aya nkorokwa Ruth Kerubo, omwakasi nyakorokwa korwa Ekerenyo. Tomanyie ingo buna kwaboka naki kwarorire omoroberi ore bw'ogoaka chikura. Buna nabokire nachire chinsa ibere, nanyorire chikura mbuya chire lakini banto mbaracha bange, abagoaka chikura tokobatebia gaki abanto baito basoke korwa chinyomba, bache baake chikura ekero tochore omogambi. Naende ndoche abanto omoerio onyancha naare. Naende baenderete korigereria barore gose omoroberi mbuya ore, naende oborendi mbororo boisaine. Rutu kerubo tomanyete ng'a ekerogo eke kia obo MCA nigo giatigara magega y'omosike okabeire omo MCA okorokwa Thaddeus Nyabaro, okabeire omo MCA iga iga akabekwa akaba omospeaker bw'ebunge ya Nyamira. Inwe naki motagete omorayi ore nchera ki ase amang'ana y'amagenderero moganetie ase ewodi ye ekerenyo? Inki mokorigereria ekero mogochora omorayi? Mbuya mono tokorigereria ekero togochia gochora omorai, buna bono intwe buna abaremi ba echae, otwanyora ntonyoreti kende. Omoremi oko yaani oyo togochora omorai, tiga agende atorwanerere, okwana nere gochia ase abara baria baare ne chinguru, na intwe batorora buna abaremi egekogera ntobwati kende aria oboremi nonye na chinyeni echi togosimeka, noo tokonyora ebinto korwa twacha gokonyera abana. Kabisa mbuya mono Wilkista mora suka ngochaka igo Wilkista Wilkista gwakire ekura gwakire ekura Ee nakire ekura. Menta ange eriogi riake igo. Nakire ekura, bono mambia naboka mambia mapema inche nakire ekura yane, ase enchera engiya, intwe ntobwate omorembe, ntobwatiiii riogi rinde rionsi, bono na eriiii kera omonto tiga arwe ase enyo chinyomba chiaye, nyom mwaye, bachiche ase egetuo baake chikura, erinde erio tochore omorai oyogocha gotokonya mambia. Na naki omobaro bw'abanto besokire goaka chikura naki roche omobaro ore inse iga? Nase eng'encho intwe bono bono mbono rituko rigochaka, naende ngoaka ba ngos ngocha bare ase obonge. Naki okoboria abaaki chikura bande baria bare nyomba bataresokia? Bachiche baake chikura ase obonge tochore omorai erinde naintwe ache gotokonya mambia atokonye chibasari, chipara, amache. Ebi bionsi binto batagete batokonye. Okay. Kabisa kabisa mbuya mono oyo akorokwa.